Chairuangmei kaikhwang, tau North East India Central Body ruina sei meic guayna tuang khin swna mi tuang taanv hei tau hei ganv patlou the. The words inscribed in the monuments will be read by Jesse. Gay the. Ai rui akai Ruangmei tuang kaikhwang tuang tau tuang khou hylou bammei hei kum pa patlou puni the. The third Ruangmei Kaikhwang, Longmei Ruangmei, TR and Ruangmei Conference, North East India, RKNEI, on the 28th, 30th February 2023. Kumna logo khou hyloumei tini kumna pa patlou puni the, Ruangmei Kaikhwang, North East India, RKNEI. Kumna venue kai mak khou tei motto tei kum palou puni, Love and Unity for Greater Height. Venue, Ramgayzeng, Lakhinagar, GP, Cachar District, Assam. Theme ruina, Ignite the Clan Spirit.